Ассаламу алейкум рахматуллах. Мына һуңлап булһа ла яҙғылыҡҡа ағас ултыртырға ер һөрөп йөрөйөм әле. Был ерҙе ниңә видеоға төшөрөргә булдым? Сөнки ошо ерҙәр беҙҙең үҙебеҙҙеке булһа ла, Бөрйән ерҙәре булһа ла, минең үҙемдең тыуған ерем булһа ла, был ерҙәр әлеге көндә Мәскәүҙәрҙең ҡулында. Мәскәүҙәр был ерҙәрҙе ҡуртымға алғандар инде. Ну, шулай булһа ла беҙ, әлхәмдүлилләһ, йыл һайын 40-50 гектар булһа ла ултыртып торорға тырышам һәм йыл һайын шундай өмөт бар инде. Киләсәктә иншалла ошо ултыртҡан ағастар беҙҙең ейәндәребеҙгә, ейәндәребеҙҙең ейәндәренә булһа ла ҙур файҙа килтерер, Башҡортостаныбыҙға кире ҡайтыр был ерҙәр тип өмөтләнәбеҙ инде. Шуға күрә доға ҡылайыҡ, Аллаһ Тәғәлә үҙебеҙҙең ерҙәребеҙҙе үҙебеҙгә кире ҡайтарып бирһен инде иншалла. Балаларыбыҙ ерҙәребеҙҙең, ағастарыбыҙҙың файҙаһын күреп, мәнфәғәтен күреп йәшәһендәр инде киләсәктә.